Oh, ini. Ya. Ya, semakin naik. Iya, nonton sambil, nonton sambil beramal, Pak. Iya. Kami mengajak Bapak Ibu untuk beramal, nonton sambil beramal. Ya. Duluan deh.